Mej pum qhov no. Es Looj Hem has rua Yelemis tshav tuam 23 nuav has tas mej seb kuv cov thawj coj no na, kuv cov thawj coj li nuav puab yuam kev taag lawm. Puab has tas puab coj kuv tsev tuab neeg moog rua txuj kev ncaj moog noj ib co zaub pasture no yog txhais tas zaub mog mog na. Puab has tas puab yog cov kws coj cov me nyuam yaaj nuav moog noj cov zaub mog mog, tab sis tag tag puab tsi pum raws li kws qhov puab ntshaw. Puab moog muab ib yaam kws yog puab le coj lug rua puab xwb no na. Ces qhov nuav yog qhov kws tas Elohim has rau nuav tas nwg tug me nyuam yaaj kws nwg npaaj tseg lawm yuav lug lead the people to the right pasture. Ces yog li no ces qhov no ces nwg txhaj qha nuav tas mej cov shepherd na, shepherd no mej tug tswv yug cov yaaj no na. Lub no kuv has yog has rua mej cov tswv yug yaaj na. Mej has tas mej yuav coj cov tuab neeg ntawd moog cuag tug kws tsim ntuj tsim teb, tab sis mas zoo nkaus li taab kuv has lub lily pond no na, lub paag dlej no na. Mej lug nyob hauv lub npe paag dlej no mas mej yeej tas lub npe hab cov lug hab mej txuj sa mas mej yeej ntseeg yog mej yuav coj lub npe hab coj cov tuab neeg kws ntseeg ntawd moog cuag tug kws tsim ntuj tsim teb kws yog Abraham, Yitshaj, Yakuj tug Elohim. Tag tag mej dlu mej hauv nuav xwb os, mej yeej tsi xaa txuj moo zoo tiv rua huv tsev tuab neeg no na. Ces yug lug ua ib paab na kws yug dlu yug nuav yeej tsi connect rua puab li na, mej paub qhov no los? Ces no ces yug ndlag tug, yug yog tug tswv yug yaaj na, ces tsi yog yug yug paab yaaj kws Elohim muab rua yug saib, tab sis yug moog yug rua yug tug kheej xwb. Ces yug tis yug ib lub npe taag haj ces yug ca le muab aab lossis ca le muab lam tas yeej yog tug kws peb hu hab puab tug hab peb tug yog tuab tug. Tug yaaj hab tug tshis yeej tsi yog tuab tug li na, kuv qha rau mej. Yog li hnub no tug yaaj yog yaaj, tug tshis yog tshis, es peb yuav muab ob tug tsaj no coj lug ib tug tsi tau ib sim neej. Yog li txuj lug no txhaj qha tas, Mathais 25 txhaj qha tas, yog mej mus nyeem Mathais 24, 25 nws qha mej tas hnub nwg txav txiv ces nwg muab cais kag li paab yaaj hab paab tshis li no na, tug tswv yug yaaj cais paab yaaj tawm paab tshis no na. Es peb twb paub has tas lub nplaj teb no nwg yaaj yog yaaj, tshis yog tshis. Es hnub no mej yuav ca le muab coj lug tuab tug puas tau no na ib tsoom phooj ywg, mej cov kws yug yaaj na. Hnub no kuv has rau peb cov Moob kws has lug Moob na, hnub no Vaajtswv yog Moob hu Moob tis, yog Moob npe, yog Moob lug, yog phaj xas Moob. Cov lug huv yog Elohim kws yog tsev neeg Yixalayees, tab sis mas thaum mej lug txug lub npe ces mej ca le muab hu tas yog Vaajtswv has lawm. Ces qhov violation kws txhum kev cai Torah ces yog txhum li qhov na. Txhob muab lub npe yuav mus has dlov dli. Ces yog hnub no peb cov ntseeg Yeshua peb txhaj le tuaj qha rau peb tsob Moob kws tsi muaj kev kawm txug lub npe nuav has tas, yog le ntawd hnub no peb yuav ua li caag peb txhaj le yuav lug nrhav tau tug kws tsim ntuj tsim teb no? Lug Hebrew hu ua monotheism no na. Lug lug monotheism no nwg txhais li no na. Monotheism nwg yog tuab tug xwb no na. Lug Hebrew hu ua echad no na. Ces lug lug translate lug rua cov no tias monotheism no ces tas yog tuab tug xwb no na. Ces lub no peb txhaj le lug qha rua peb tsev neeg Moob tas nwg muaj tuab tug xwb, nwg tsi muaj ob tug, tsi muaj peb tug na. Mes Kas muaj ib tug hu ua Nkaj, Moob muaj ib tug hu ua Vaajtswv, Nplog muaj ib tug Phab Caub, Greek muaj ib tug hu Theo. Koj saib pes tsawg tug lawm? Tam sim no peb coj taag nrho peb phaj xas no coj lug mus xaus ua tuab tug tas Hebrew hu Elohim yeej yog tuab tug puas tau no na? No yog phaj xas los? Phaj xas mas kuv qha rau mej na, phaj xas haiv neeg ntawd mas yog haiv yaam lug ntawd, yog haiv neeg ntawd has, mas phaj xas ntawd moog hloov tsi tau rua lwm phaj xas os. Phaj xas Theo ces nwg nyob nwg phaj xas Theo na, cov tuab neeg ntawd hu na. Phaj xas Ceen ces nwg hu nwg phaj xas Suav le na. Phaj xas Amelikas nwg muaj nwg ib tug Nkaj nwg hu nwg le na, nwg tsi lug phoom pham rua phaj xas Moob kws yog Vaajtswv le na. Tsuas yog peb lub hlwb hauv xaav has tas yog tuab tug no ces qhov no ca le dlhau lug ua tas yog tuab tug lawm xwb no. Huv Elohim txuj lug yeej cais me me tas tug dlawb yog tug dlawb, tug dlub yog tug dlub, mas tug dlub tug dlawb no yeej koom tsi tau ua ke rau qhov nwg yog dlub lawm, tug dlawb nwg yog khov lawm dlawb lawm no na. Mej pum qhov no los? Ces yog le ntawd no ces hnub no peb cov kws nyam qhov tseeb na, ces peb tau lug has qhov tseeb pub rua mej noog. Ces lug lug tas polytheism no na, mej cov paub lug lug polytheism na, polytheism no ces nwg tas peb ntseeg ntau ntau tug no na, mej paub los? Peb ntseeg tug twg los tau tag nrho le, tsuav yog hu ua peb xaav has tas yog no tias yog. Ces koj seb naj nub no muaj Jehovah, Yehovah, Yahweh, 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 God, Vaajtswv, Theo, Phab Caub, Phab Oo, lossis mej pum cov no na, no ces luag hu polytheism no. Polytheism no ces ntseeg tus twg los tau tag li, tsuav peb lub plawv lub hlwb xav has tas yog no ces peb cia li tas yog no xwb na. Mej paub luag lug no ces luag hu polytheism no. Ces hnub no peb cov kws qha qhov tseeb ces peb xav li coj tuaj qha rau peb tsev neeg Moob has tas, yog mej xav yuav qhov tseeb ces mej yuav tsum tig lug nrhav qhov tseeb. Ntshe mej ho yog cov tuab neeg kws xav nyob quj qab qeeg rau qhov qub xwb lauj. Es mej lub hlwb xav has tas kuv yuav moog Thaib teb tab sis mas tag tag koj tseem nyob koj teb chaws USA no na, koj lub hlwb twb moog nyob tid lawm. No yog kev xaav, luag lug Hebrew tas palel no na. Luag lug palel no ces txhais tas koj xaav, koj wonder no na, lug Hebrew na. Koj xaav has tas hnub no koj yuav moog rau Thaib teb no ces koj xaav xwb. Txwv kwv tij neej tsa, ntawm no kuv yog Michael Hurd, hais tawm hauv Hmoob TV. Kuv coj koj peb mus saib cov kwv tij neej tsa uas noj tshuaj, cov tshuaj ntshav zoo uas twb zoo lawm. Thov caw koj thiab kuv peb mus saib ua ke. Thaum kuv nyam noj mas kuv yeej xaav tas xyov puas yuav ntxim hab, vim tas kuv noj ces ib ce nruj nruj. Tau muaj li kws ib as thiv ntawd mas kuv noj mas ib ce nruj nruj hab os. Ces kuv noj ces kuv xaav has tas ntshe yuav tsis hum no, sis kuv los lawm ces kuv tas ua tag noj, ua tag noj hab saib zoo li cas no ces kuv noj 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 plho plhawv ib as thiv ntawd ces kuv ib ce txawm ca le nqeg nyob normal li lawm. Tej tes taw tej, tej ntsej muag los txawm ca le nqeg lawm. Ces kuv thaum ntawd mas kuv dlim zig heev li os, thaum kuv noj ntawd mas kuv dlim dlim zig mas ib hmos mas kuv sawv li kws plaub tsib zag li pw yuav luag tsis tau li mas nyav nyuaj tsaug zug loo xwb txawm siv dlim zig heev li lawm, ces yuav tau sawv xwb. Ua li ntawd mas kuv yeej xaav tas ntshe xyov yuav ntxim los tsis ntxim no, kuv noj noj tag tau ib as thiv ntawd ces ntau ntawd ces kuv txawm zoo, kuv ib ce nqeg ces kuv txawm tso zig zoo lawm, ces kuv txawm ca le tau zoo nyob hab. Kuv los tsis yog li ntawd xwb, kuv tsis yog dlim zig xwb tab sis kuv muaj tub saub heev li, ces nws ua tau zoo nyob li lawm. Qaab lug no mov nquag ua si, hla los tsis txug sav li lawm hab os. React with all the components of our cells, literally bombarding them millions of times per second, damaging all our cells. The result? Oxidative stress, and we all have it. The body fights back with a system of defenses. It makes two antioxidant enzymes, catalase and SOD, whose job is to gobble up the free radicals. He was awarded the Elliott Cresson Medal. This medal is awarded to distinguished inventors and scientists, putting Dr. McCord in the same company as Pierre and Marie Curie, Alexander Graham Bell, Orville Wright, and Nyob zoo cov phooj ywg, kuv yog Nam Nruas Hawj, kuv ntsib mej has txug kev ntshaw nyob rau ntawm peb lub neej. Peb ua neej nyob ces peb ntshaw kuas tau txuj sa ntev, peb ntshaw kuas tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, peb xaav kuas peb muaj nyaj, tsis tag li ntawd xwb xaav muaj tub muaj kiv. Kuv xaav qha rau mej tas yaam kws zoo heev rau ntawm peb tug kheej, hab zoo heev rau ntawm peb lub neej yog peb muaj kev noj qab nyob zoo. Cov phooj ywg, kuv xaav qha rau mej txug ob yaam kws peb xaav share nrug mej nub no, ok. Qhov thib ib yog lub Protandim. Protandim yog lub thaj maum Joe McCord has tas noj moo no ces yuav moog tua tej mob nkeeg nyob rau peb lub cev, es thaum kws peb noj lawm ces yuav tau txuj sa ntev hab yuav tsis muaj mob muaj nkeeg. Ho qhov thib ob moo yog qhov kws tas peb muaj lub kws pleev plhub. Lub no hu ua True Science. True Science no yog ib lub skin cream kws paab tau rau kuas txiv neej quas puj tuab si kuas peb cov nqaj tawv zoo. Es yog tas peb cov nqaj tawv zoo, peb yuav txaus sab heev rau peb tug kheej, peb txaus sab heev rau peb tug txij tug nkawm lossis tug kws peb hlub nyob rau ntawm peb ib sab. Qhov kws yuav paab tau rau kuas peb noj qab nyob zoo hab tau txuj sa ntev yog noj lub tshuaj Protandim. Qhov kws yuav paab txwv mob nkeeg huv peb lub cev yog lub tshuaj Protandim. Tsis taag li ntawd xwb, yog tas 30 nub tom qaab kws koj noj lub tshuaj no ib nub ib lub, nwg twb txu tau rau kuas koj lub noob nyoog rau ntawm koj cov ntshav ntawd txu kom nws hluas rov qab los mus txug li kws ib tug 20 xyoo lawm xwb. Es yog tas muaj peev xwm ua tau li ntawd, hab thaj maum John McCord yeej tas muaj peev xwm ua tau li ntawd tag, es peb ntseeg tas txhua leej txhua tug kws noj lub tshuaj no tau txais kev noj qab nyob zoo, vim nws lub cev hluas lawm es nws lub cev yuav ntaus tau mob nkeeg. Nrug peb noj lub Protandim, nrug peb siv lub True Science, es paab ua rau kom lub cev hluas hu nruab nrog tuaj, paab ua rau kom lub plhu hluas sab nraud no moog. Kuv yog Nas Nrog Hawj, kuv ntsib mej le nuav xwb. Nrhav kev noj qab nyob zoo rau koj tus kheej, nrhav nyaj nrhav txaj nyob rau ntawm koj lub neej, es peb le maam sib ntsib lwm zag.